Hadein balaya kendai kynthih ke jing Shong Shah Thngan uba Ardent mynta kasi ke lypa tarik ke Sorkar Kam kren yak khynhun jeng uba Ardent banyak kren pynkylla yak reservation policy barha katei ke sngi khot ru ya baroh ki political party kiba lawan banyak shim mynta naki party phew Hadein bami na katei ke jingialang ki nongialam ka party ki lawan rai ka khubor shaki piadbah ki bala lypa daki phew hajar hakmat ka jaka Shong Shah Thngan ki la yatho baka jing kren kala long ka basai so baka Sorkar ling baka committee ka bala Daka kong amperin ngala shim ya karai ban Thung Daka expert committee ban pynkylla yak reservation policy ban ka party kala rai ban pediang ya kata Hendrai Katba na kaliang uba Ardent undang Shong Shah Thngan jua Katba ke Sorkar Kam la ban ai Daka Jingthoh ban Thung no Daka expert committee Kalong sa kapuran ni Bray operator ni hadal ke jialang kalong ke khubor ke smooth na bakini kinongialam ji ke lawan ra Hadein ba ladat kene ke jingialang hadal ke all party meeting Manese ke shimpor hadu kumba jalsa bynta dai namar babun kiba kren kelan ya sigi balik orang sengutu dan mereka sengutu nak masuk saram bagi nongialam ji kena lakukan convince hari ke all party meeting bertonton review ya kali ke reservation policy sengutu nak apakah kata komiti apakah Sorkar Kam kalau shim ke karai ban Thor shira Sorkar ban tahu ya kata ke expert committee ban review ya kene ke reservation policy nyela jok temboi ingin pakai ban hon nyela jok tabang ingin pakai ban hon sedai kemarin kita ketahu nalanya ke jok tunggu nolam jong kene ke party kumbang la kren shai lembang yo daga Jingthoh kabashai baka Sorkar kan constitute yaganing expert committee to review yaga reservation policy ngano paksange yagani reservation yagani ke jingi ke jingi और मैं सोचो नतागसी ngan bat halu rasya mesa ngan pendet kendai kini bismi ada jasa je balasai ngan dong shada sini go shiko tegeshong hari ke Sorkar lara tua bagari ke program ko juga ke agitation juga put no kira kan prestat bang penpoi hangi ya kan notification Daitak hanya kata kapor kebanyakan yang kerja ke parti ni sekolah ni selipai sih dari jenjang di hari semua tu biasa selain Hendrai kesan yang ada jual boleh oleh tua bawa dari banyak sekatu manisnya ngan lagi oleh khubor bahkan dalam balakang tak ya khot ke sana oh kemudian Hadein kendai kini isi bisoto dan Jingthoh tapi nggak semua you boleh bagaimana manyeng kuni bangai keren bat banong keren ya kerja terus Sanjipur ni smooth shine na ka jingshim jong khubor ha ka jingialang balalam ne na ka bor ka jong piadbah lesing ina ma 1 point siya ka Thung ko ni point manta karang ida pau House nam artho habe sang ya revolution ya dala kali
Yang revolution tu maka jiki katba kaba krai ban penkomo lalu ban pendek ya kari bagi kecak yang kosi. Tahan nomor kata-kata bagani kanang krai. Keseluruh bagani kejilek kampat kut tak halu ba nyo priang ya ke Jingthoh kaba shine ke Sorkar bakin constitute ya kata ke expert committee ban review dan dia pet tanya ban pertama apa ya kata ke reservation policy ngat klon bandang syaksidam nangalarai nyuruh keski ke bangga priang ya ke jing ya kren naga party ya ke rai juga party bangan sngi ya ke indefinite hunger strike bana bangalarai ngalarai bangan numpaye tak haru bangga Sorkar ada kongo ban review ia kena ke reservation policy. Nampak hak tanggung kumlo berkot keknya kerja. Nampak hak kaya ke banjaya. Tamang namai balik pasi ubah syarat. Nomor kabet yang jadi kiba. Tik kiba kiri kibalewan mana ke jingialang nasokan khubor sih. Nagadolo ke jawab baroh. Bapiwan bangai Mesir, bapiwan bangai ke Jingthoh. Kalau lagi ni di Prasni, di Piadbah, jelas sendraan yang dari spa mud, dengan super patang kan ni, mynta Hadein ngemir, kimaton tangkap tu kan mud, ki volunteer. Kenapa kan ni kejakan kamu kerja ni, bangan kami otak. Iap satang ya kata ke notification. Iap satang ya kata. Tenelar ke Sorkar ke Hadein. Yen hap banmi upat ba baroh lengkeng. Ta Sorkar ke Hadein banyuri. Ya galenti ke bangijit. Lalu ke sini ke banekong. Ngimjit ban penduit. Ya no. Nalasang ya ka indefinite hunger strike nanti the main secretary. Tanggung kadak jong ke jingsang. Bat ni kren syai bakung ki nongi khmat ki badon ni jiget pli nginu penduit ya no. Minit ni wan ban kadai anak syai. Kabar ngitet pengidon ki piadbah nong kesan kekilat. Ngin sin jiet panau bani ni piadbah bani kerto ya ke secretary. Iklan jiet ya kata galeti. Jiet ni galeti ko jai. Ngangit baga Sorkar, ngangit pag kita ginom ikmat ko siya. Ibaran na khubor, kynthih, bakit naman balik kay Islam, khubor siya piadbah. Tublin turpuhi, tublin turpuhi lang ini baroh. Malaysia kasih ke bangilyo ya notification, inside, kejikran, sakin dia hak tu kasih. But nyendai bangkelat. Yende bangkelat, mo sam ko sispa kasan, kapag ganaw ini, bangende kan shim ko purang haladi. Hangi atau ay hangi. Hindi wala ko bang kurting, so ay kajiro bakla purang. Respect. Ako ni kong ay yung lakhan na pinpawa ko yung sngi ay yung play. Yang lakhan dapat bawa ke sngi, yang pilih piadbah, kibalang, khubor, yang ini pun jingialang juga party, bat katei khubor, bat kesok ke dalam piadbah. Yang kemudian hari khubor, yang kapan pun pernah yang kaya kami nanti jingialang, yang kapan Sorkar Kam, yang di party baroh Hadein sngi mynta. Slogan Jingthoh Hadein kren jingialang khubor. Slogan ai khubor dan dipakai kibalong khubor bakasya ni. Aga panilala kapan scam halakin nongring.
Yakaban Dawa, Naga Sorkar, Bagadonkan, Ban Review, Yak Reservation Policy. Balai Islam Ban Nagatay, Namarkipan Shikun, Kibe Kren Katei Kari Sisa. Dari nagalang kami, iyon yung Sorkar Bagadonkan, Ban Review, Yak Reservation Policy, kung no kanya punta, iyon Bagadonkan, Ban Thung, Daka Export Committee, Ban Review, Yak Reservation Policy. Saya siapkan. Yang kedua tentang agar komite kalau shim jaga negara, ban jaga sorkar, bahkan thung Daka export committee, kapan pek ban kni dan ban review yang ke reservation policy. Bahkan tahi kerja Jingthoh khot. Andi menteri pangga Jingthoh kadei alor kata weipat ke bynta. Ano pi ke baning kong. Hak ni ke mentan ke jingialang. Kalau dia karai baroh ingin request bahkan ke komiti kan semua syarikat sorkar dan constitute ya kata ke expert committee on reservation policy kata ke baning kong. Nang tu apa? Hak bede kata ki om kata ke Jingthoh ni ba anda depan Thung ya kata expert committee. Kata ke expert committee kan sepan kan iki jingmut nak party ko fair but kiwi possibly don banta bo ban ai yaki ban ai jingmut syakne ke expert committee ban tanpa yaki ki views ke jangki syakne ke expert committee kani ke jing ajung bantau exting kadai ke voice of the people party hi kaba sedang ya kata ban ai jingmut Hadein khubor ke jingialang iwei ru nget kia socho ba don kam hi ban nakaliang jangi ba Ardent rai kalong tumni batat anda ngilai UI ya kata ka notification nakaliang ka sorkar kan sa constitute ya ka expert committee ya ka expert committee on reservation policy kiba Ardent ini iaid beteng dia kena Shong Shah Thngan ke jong lembu ko saya sisir dat anda bangi yang nakalian ke sorkar baka penmi piadbah dengan notification bahkan Thung ya ka expert committee on reservation policy president Ardent the same way in iaid beteng dia kena ke Shong Shah Thngan lembu ko